Уласаймнай ниислэлдэ «Дэгэл флешмоб» гэһэн нэрэтэй Сагаалганай һайндэртэ зорюулагдаһан үнгэтэ найрнаадан үнгэрбэ. Минии һанахада, энэ эгээл хэрэгтэй, гоё юумэн боложо байна. Хэдытэй табадахияа үнгэргэжэ байнабди, тиигээд Буряад театр нэн түрүүн эхилһэндээ манда ехэ баяртайбди. Иигэжэ бултаараа сугларжа, харыт, ямар гоё элдэбын дэгэлнүүдые бүлэ харана гээшэбди. Үндэһэн дэгэл хадаа юрын хубсаһан бэшэ, харин буряадаймнай соёлой үндэһэн һүлдэ тэмдэг болоно. Дэгэлэй үнгэ зүһөөр хүнэй зэргэ, тэрэнэй наһан, угай хамаадал тодорхойлогдодог. Юуб гэхэдэ, зүйл бүхэниинь дотороо нюуса тэмдэгтэй мэдээсэл абажа ябаһан. Үбэлэй дэгэл хониной гү, али хурьганай арһаар оёгдожо, шэмэрүүн хүйтэндэ дулаасуулжа, аяншанда унтари һэлгэхэ. Харин зунайхинь хүнгэхэн бүдөөр оёгдожо, аяма халуунда аятай байдал хангадаг гээшэ. Бидэ ехэ баяртай байнабди, мүнөөдэр иимэ һайн найрнаадан боложо байна. Бүхы бултадаа буряад дэгэлээрээ гараад, энэ манай гудамжаар ябажа, хүнүүдтэ харуулжа, иигээд лэ ябаха ёһотой. Жабартай агаарта һүүргэдэн, хотымнай ажаһуугшад гол гудамжаар дүүрэжэ, дуунуудай абяан, үнэн зүрхэнһөө гараһан энеэдэн, ябаһан зоной бахархама хараса доро урма зоригоор дүүрэн жагсажа алхалаа. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Арадайнгаа ёһо заншал сэсэн ухаан дамжуулжа, залуушуулдаа харгыень заажа ябадаг аха заханарта доро дохин баярые хүргэе. Сагаан һараар, Сагаалганаар золгоё! Ага тосхондо «Сагаалган начинается с Аги» гэһэн хизаарай хэмжээнэй наадан эмхидхэгдэжэ, хэдэн мянган зониие Үбэр Байгалай 20 гаран нютагуудһаа суглуулба. Сагаан һарын наадан 2026 ондо Оросой арадуудай нэгэдэлгын жэлдэ дашарамдуулагдаа. Сагаан һараяа угтая! Нааданай шугамаар тамирай, урлалай ба эдеэ хоолой талмайнууд ажаллаа. Манай хизаарта эб нэгэтэй ажаһуудаг арадуудай баргай наадаар, тэбэг сохилгоор, мас-рестлингээр, валенка шэдэлсээгээр мүрысөөнүүд үнгэрөө. Урлалай ба эдеэ хоолой элдэб мастер-классууд эмхидхэгдээ. «Буузын үдэр» гэһэн мүрысөөн айлшадай һонирхол тон ехээр татаа. Энэ Сагаалганаймнай һайндэр ехэ гоёор эмхидхэгээд, арад зон хүсэтэй, элдэб арадай яһатан хуу сугларһан. Эндэ хаа хаанаһаа, холо ойроһоо хуу ерээд, ехэ хүсэтэй, юумэн эмхитэй, газаа гэртэ элдэбын наадан, бүхы буряад зоной эдидэг. Сагаалганай наадан дээрэ сэрэгшэ баатар хүбүүдээ, тэдэндэ һайн дураараа туһа хэдэг зониие ёһолон тэмдэглээ. Мүн анха түрүүшынхиеэ жэлээ оруулһан үетэн аймагуудаа түлөөлжэ, хэдэн харалга мүрысөөндэ оролсоо. Нааданай дүнгөөр хабаадаһан аймаг бүхэнэй бүлгэм мүнгэн шангуудаар урмашуулагдаа. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Улаан-Үдын «Земляничка» сэсэрлигтэ багшанар болон хүмүүжэмэлнүүд ногоон модон могой жэлээ үдэшэжэ, гал улаан морин жэлые ехэ зохидоор угтаба. Жэл соо хэжэ байһан ажалаа Сагаалгандаа дашарамдуулан лэ, үреэл юумэ бэлдэжэ гэжэ, үхибүүдээрээ иимэ ехэ найр, гэртэхиниинь дуудажа даа, ехэ найр үнгэргэдэг лэ даа. Иимэ дулаахан хэмжээ ябуулгын ажалай үдэртэ үнгэрбэшье, үхибүүдэй эжы абанар тон олоороо суглараа. Манай басаган Янжима ехэ дуратай ябана. Гэртээ ерээд, буряадаараа дуугарха, дуулаха, группа соогоо һураһан юумэ гэртээ ерээд, манда һургадаг. Сагаан һара хайшан гэжэ угтажа, яажа байхыень үхибүүдтэ хуу хөөрэжэ байхадань, бидэ ехэл баяртайбди. Иимэ зохид утренники боложо байхадань ехэ баярланабди. Буряад хэлэеэ хүмүүжүүлжэ, буряад хэлэеэ дээшэнь үргэжэ ябахамнай болтогой. «Земляничка» сэсэрлигтэ буряад хэлэ, ёһо заншалнуудые үхибүүдтэ жааһаа ухаандань нэбтэрүүлжэ, ёһотой үе хүмүүжүүлэн үдэшэлгэдэ горитой хубитаяа оруулдаг. Даша Шархунаев, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.